Good morning, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji phojur la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Delhi laga Chief Minister aru Aam Aadmi Party laga Supremo Leader hoile kun laga naam Arvind Kejriwal ase. Tai pra tu hoile ja kali laga din te Kejriwal ki guarantee koi kena hoile 10 ta kam khan toh tai pra list out kuri kena koise. Aru etu khan hoile bishi alag alag kam khan ase. Kuntu te hoile yate Indian laga mati te toh juntu Chinese pra occupy kurina ase, etu khan sab ke bi free kurabo. Aru tai pra etu bi koa tu hoile, jodi India bloc tu hoile government ahile tahan pra alag alag kam khan bi bishi kuribo koina koa ase. Yate Arvind Kejriwal pra tu hoile juntu tahan laga guarantees khan ase, etu khan tu hoile free power aru bhal school khan aru etu opor te hoile Delhi te mohalla clinics khan bi kuribo koina koa ase. Kintu hoile Prime Minister Narendra Modi pra bi enika bishi guarantees dina thakise, hoile bi tai pra eku guarantees khan toh fulfill kura nai koina bi Delhi laga Chief Minister aru Aam Aadmi Party laga leader Arvind Kejriwal pra koise. Yate Kejriwal ki guarantee laga hisab te hoile tai pra koise ki 24 into 7, mane din te pura 24 hours aru etu opor te hoile 1 week nimite power supply khan pura thakibo aru etu opor te hoile good education pura thakibo, health facilities khan bi bhal para thakibo aru etu opor te hoile every year te 2 crore jobs khan tu hoile youths khan nimite tahan pra arrange kuribo koina bi koa ase. Yate tai pra etu bi koise ki tai khan pra mili kena tu hoile 24 into 7 power supply tu Punjab aru Delhi te bi etu hobole bi tahan pra kam kuri ase koina koa ase. Aru tahan pra tu hoile almost 90 to 99% tahan pra etu success bi hoina ase. Aru jodi tahan pra tu hoile Punjab aru Delhi te bi enika kam kuribole parise koile tu pura country te bi paribo koina bi yate Arvind Kejriwal pra confidence dikhai na koise. Ama laga country laga bhitor te hoile government school laga condition tu bishi bia ase koina koa ase. Aru tai pra etu bi koise ki tai pra tu hoile country laga bhitor te hoile good quality education bi tai pra arrange kuribo koina koa ase. Aru tai pra etu bi koise ki etu good quality education tu kinika nimite nohoile bi ki nimite tahan pra arrange kuribo aru kinika kuri kena arrange kuribo, etu bi tai khan bhal pra jane ase koina bi Arvind Kejriwal pra koise. Yate Kejriwal pra etu bi promise kurise ki Agniveer scheme, mane etu khan tu hoile soldiers khan ke enika recruit kura la tu hoile ekta contractual nishina olop sal nimite hoile etu khan bi hoile tahan pra khotom kuri dibo koina koise. Jodi tahan tu hoile yate India Alliance tu hoile center te power aise koile etu khan bi khotom kuribo. Aru etu opor te hoile farmers khan bi tai khan nijor nijor laga crops laga tu hoile MSP khan bi pabo, kuntu tu hoile Swaminathan Commission report laga hisab te ase, etu laga hisab pra tahan pabo koina bi yate Arvind Kejriwal pra koise. Tai pra etu bi koise ki BJP khan tu hoile tai khan laga party te pura corrupted manu khan hi lui kena tahan laga party te hoile election te uthai ase koina koa ase. May 11 laga din te hoile Tripura laga juntu hoile GRP Tripura khan laga statement laga hisab te tu hoile tai khan pra tu Agartala railway station pra tu hoile atta Bangladeshi manu khan ke tu arrest kurise koina koa ase. Aru etu Indian national ke bi hoile tai khan pra arrest kurise koina koa ase. Yate etu Bangladeshi nationals khan tu hoile India te Bangladesh pra tu hoile illegally ghusi thakise koina koa ase. Aru tahan pra tu hoile koa nishina etu Indian manu ekjon laga hoile modot loi kena ahi thakise koina bi janabole pai ase. Etu mamla opor te hoile rules laga hisab pra aru law laga hisab pra tu hoile tai khan laga opor te case darj kuri kena investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. May 10 laga din te hoile Manipur police khan pra tu choita cadres tu hoile KCP PWG etu khan ke tu hoile Kshetrigao, Yumbailam, Lirak, Imphal East District pra tu hoile arrest kurise koina koa ase. Aru tai khan laga naam tu hoile Chingakham Sanajaoba Singh aru Soibam Sital Singh aru Maibam Naresh Singh aru Ningthoujam Ajit Singh aru Chingsubam Thongnamba Meitei aru Amu Jao khan ase koina khobor pai ase. Itya etu juntu choijon arrest hoina cadres khan ase, tai khan pra tu hoile duita individuals khan ke tu Imphal East District pra tu kidnap kurise koina koa ase. Aru etu kidnapping laga mamla opor te hi tahan ke arrest kurise koina bi janabole pai ase. Etu duita juntu kidnap victims ase, tai khan tu hoile Manipur police khan pra rescue kurise koina khobor pai ase. Etu opor te hoile etu juntu arrest hoikena thaka cadres ase, tai khan laga hath pra tu Manipur police pra hoile ekta Maruti Suzuki van, ekta two wheeler vehicle, mane scooty nohoile bi bike etu khan paise, aru etu opor te hoile pasta mobile phones khan bi recover kurise koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Central Board of School Education, mane CBSE khan laga hoile juntu board result ase, etu tu hoile May 20 laga age para hi etu toh ketia ketia hoile bi announce hoi jabo koina etu le CBSE khan para janaise. Etu opor te hoile tahan para koina thaka hisab te toh exact date toh koina nai, kintu tahan para kowa tu hoile May 20 toh ekta deadline rakhi na ase, mane May 20 napuncha age para etu result toh declare hobole ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Viewers khan, ekta bishi bhal khobor tu hoile North East laga first IPS hoile, mane first female IPS officer kun tu hoile DGP, mane police te tu hoile sobse dangor ekta rank thaka tu hoile DGP ase, mane Director General of Police. Nagaland laga tu hoile DGP apni sob bi jane ase, Rupin Sharma koina. Aru etu opor te hoile tai laga naam tu Idashisha Nongrang ase. Tai tu hoile ekta IPS officer ase. Aru tai tu hoile North East laga bhitor te puila maiki officer ase, mane DGP ase. Kun pra tu hoile ita tu tai Meghalaya te etu tai jun tu hoile DGP laga charge lobole ase koina janabole pai ase. Mane kuntu North East laga Nagaland hobi, Assam hobi, Manipur hobi, Mizoram hobi, Meghalaya hobi, kote kote thakile bi aji laga din tak tu hoile ketia bi ekta female mane maiki officer DGP laga rank te hoile tai post thaka nai koina janabole pai ase. Etu North East laga bhitor te kotha kuri ase. Aru etu para hoile etu tu ekta first DGP ase koina ekta bishi khushi la khobor ahi ase. Etu opor te hoile Meghalaya laga Chief Minister Conrad Sangma para bi X te post kuri kena koise ki, jun tu hoile Srimati Idashisha Nongrang IPS ase, tai laga notun appointment aha tu etu tu DGP hobole thaka tu hoile etu laga opor te badhai dise. Tai para etu bi koise ki, kiman digdar khan thakile bi, aru etu opor te hoile history ke aru bi create kuri kena, tai tu first tribal lady, especially hoile Meghalaya para bi tai hi ase, kun tu hoile tai etu position lobole ase koina bi janabole pai ase. Aru tai para tu hoile yate IPS officer ke badhai bi dise koina khobor pai ase. Yate Srimati Nongrang tu hoile 1992 laga batch IPS officer ase koina khobor pai ase. Aru itya tu tai hoile currently tu tai itya Director General of Civil Defence and Home Guard tu Meghalaya te tai etu post ke loi ase. Kintu itya tu hoile tai para DGP Doctor L.R. Bishnoi ke succeed kuri kena itya tai para tu hoile Meghalaya Police laga DGP hobole ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Assam Rifles khan para tu hoile Manipur Police khan logote mili kena May 10 laga din te hoile charta kidnap victims khan ke Charangpat, Thoubal District, Manipur para tu hoile rescue kuribole parise koina koa ase. Etu juntu charta victims ase, tai khan ke tu hoile kunba manu para tu kidnap kuri kena thakise, aru etu la khobor pa piche le tai khan para bishi deri na kuri kena yate etu operation khan shuru kuri kena hoile etu charjon ke tu wapas rescue kuribole parise koina khobor ahi ase. Etu charta victims khan bi hoile safely rescued hoi kena tai khan ke tu police khan logote hand over kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.